Eu escoitei unha palabra que trouxeme un chiste, non? Un chiste, ademais, ven moi ben, porque son dos animais que se atopan no bosque. Entonces se miran así un ao outro, tal, e dice, ti que és? Dice, eu son un perro lobo. Dice, eso? Dice, pois a miña nai era unha loba, o meu pai era un perro e eu son un perro lobo. Dice, anda. Dice, e ti? Dice, eu son un oso hormiguero. Anda ya, os hormigueros, non? Pois isto, cando dixeron o seu concepto, veume ese chiste. Entonces agora deixevos con eles e coa súa presentación do seu proxecto. I see your face in every sunrise. So many ways I dream of those eyes, and you are my sky. You are beautiful when you cry. Voice says to me that everything will be okay today. Your heart whispers to me all your secrets quietly. Gently.